Achongphang okra tei president chini sir. Montri kwchangno ani bagwi tini chobao phainai hachal sapha tei chini satung hoyagwi tini satungo achogwi chini jatino hamjagwi Tiprasano mwthangni wngwi phaigwi achogwi chini kokno khwnai tongnairokno ani paiphlaiya tei choba tei ani sakni bektini torof theke jotono ani khani thwi kwlaigwi khakchangma hambai tei khulumung yapharo. Tini chwng joto siya wngya, jotono silaijak, joto IPFT rok Tiprasa 19 dopha 12 lokho sara 12 lokho no mwthangani bangwi 2009 ni simi choba khlaigwi phaimani, omo chwng kana guja khora kom paiya, jotono sijak. Sijak phano tini sitwtwi siya wngwi holong hai tongya, holong hai tongya jara jatino hamjagwi hin tatal sagwi. Dophani bagwi choba khlainai hai hwnwi khakla bwthai sagwi ani jati Tiprasani 19 dopharokno nirok Tipraland magani muchukha hinkhe, mwthangjagani muchukha hinkhe, tini chwngno pal songrodi, chwng bai choba khlai phaidi, chwngno chubadi hai hwnwi tini IPFT ni leader wngwi, minister, MLA wngwi kwbangma tini holong hai tini pathor hai wngyagwi chumui si tini nokha sakao kobongwi nokbar bai kobong tongo. Chumui hai tini kobongwi thangnairok o thokokmani bai chwng tini belai khe lachima swngsa khe chini IPFT rokni leader, tini leader jwk rokni thanigo sebragwi sejagwi tini tongjakha. Hai phano ani takhuk tei bukhuk song chwng ta chini IPFT ni choba, jatini choba. Hani bagwi tini tabok jora, tini sak jora. Chwng tabok bo jatini bagwi choba khlaigwi Tipraland ni demand no twiwi Tipraland ni chobago chwng tini nokharwi tongkho. Amono tini bakpar hwnai, tini jatino hamjakya hwnai, rangkhok puisano lubi hwnai, o borok rokni thani si tini chwng kwbangma yaksi solwi sama go takhuk rok bukhuk rok. Yaksi solwi samano. Ang tini chwlarokno sani thangya, tini MDC, MLA no sulani thangya. Ang tini ang hai bwrwi, tini ang bwrwi wngwi ang hai bwrwino sulwi sani muchugo. 2009 ni simi ani bwrwi rok tini jatino hamjago, patino hamjago. Ani tini thansa Greater Tipraland ni bagwi choba khlaigo hwnwi khakla buthai tongnai bwrwi rokni choritro, bwrwi rokni sanskar no tini chini mokol bai nugwi khunju bai khnagwi tongo. Amono ang tini sani thangya. Takhuk rok bukhuk rok, omo nirokni thani, ani jati rokni thani, ani tini somaj rokni thani, ani Tiprasa rokni thani twlwk twlwk nukjagwi tongo. Takhuk rok bukhuk rok, haini bagwi tini belai khe chwng dukho. Tini kok sani thang khang khe kok samani slai chini bwkhago belai dukho phaigo. Belai chwng maya nango, belai chwng choba khaini muchugo. Hai phano ani jati rok joto mwthangjaknai, mwthangjaknai hi sigwi, mwthangjagani muchugwi. Oro sakhe oro thango, oro phaikhe oro rwphaigo, omo hai wngmani bagwi tini oroi poroi nangwi thangkha. Hai phano kwbwini jaga, kwbwini hamjakmung, kwbwini samungo haini hai chwng tini chini sir minister masa chuk phano tini chwng thwiya khlaigwi chini president kha kwrakma chini NC sir tini thwigwi thangwi chwngno ma pha kwrwi hai khlaigwi chwngno kwlangwi thang phano chini sir boni poripotte tini chwng narwkha chini Prem Kumar Reang sir ni thanigo chwng joto asa tongo tei ani jati rok chini jati rok ni thani joto asagwi tini tabok jora chwng Tipraland ni chobano chwng mwthakya kho, mwbo mwthakya je Tipraland maya sak IPFT kwthang tongnai, kwthang tongsak choba khlaigwi thangnai. Aswk nirokni thanibo somoi kom, jora komo, tini ang nirokni thani go o kok kwcharmung kwcharwi nirokni thani tini koimung narwgwi ani kokno orono mwthakha. IPFT ayuk lokthung, chini dopha dakti mwthangjak thung, Tipraland dakti manthung. Hambai.